Belai belai khe hambai. Belai belai khe hambai. Miya o chwng 5ta aichuk ni simi himlaimani. Boni pore chwng waisa baino diporo kisa rest namani pore waisa baino horni koita se kamo? Horni 3:30 jora chwng himlaikha, himlaini tamo se kamo Ma Kali Hotel. Uskang khe 1:30, tini khe 3:30 jora. Miya phoro khe tamo khe mala police rok bo nini escort khaikha hwnkhe ba hopung no himlai makha, police rok bo khub kosto mankha. Assam police no bo khub thanks janogo tei borokni je kosto, borok bo belai khe kosto mankha horo ekdom hopung duty o ma rwkha. Ekdom miya phoro bo sapung hopung borokno chwng loge ma rwkha. PS to PS, haphano borok PS ni paikha hwnkhe change thangkhe miya phoro prai sana thangkhe pasta PS wngkha na, pasta de soita PS wngkha sisi. Tinta PS, charta outpost. Tinta ya, pasta PS kha. Outpost ni badai bwta. Pasta PS miya phoro cross khaikha. Bathana tongmani ekhono hopung himlaikha kok kwrwi abo to. Hingkhe 3:30 jora himkha, tini khe kisa wansuk naileno bwswk jora tei thangwi man. Hingkhe ang wansukmani khe Meghalaya border tei kisa gana. Meghalaya bising habwino chwng wansuk laisinai, bwswk jora tei chwng himnai himya. Hingkhe tini start khe laigra sinai. Jottoni no asirbad nango, diyaimung nango, aboni bagwino tini naidi yathek phulijak. Jotto kisa aswk kosto phano hopung sapung himwi ma tongo, miracle sara kichu. Jottoni asirbad sara bo kichu ya. Hingkhe tei kaisa kobokmung chini hasteo tongnai jotto party ni chini Tiprasa jotto leader tongnai rok. Omo Tiprasa wngwi se movement khai tongo. Kono political party ni banner ya, kono political flag kwrwi, only Indian flag. Chwng India ni bwsa, tei Tripura India ni part, India no part. Ang bagwi India ni PM jehetu, PM Tiprasa. Why Govt of India silent? Hingkhe why Govt of India silent? Hingkhe omo cholo Delhi kuch na kuch to milega. Hingkhe asawi chwng thanglaijao. O asawi Tiprasa no nasigwi tongo. Phiya ba ang koboknai. Sudu omo Tiprasa lukurokni bagwi ya o message. Tiprasa ni vote nawi, Tiprasa ni ST seat o vote bachawi, jara neta chanai rok, je kono party ni phano wngthung, Tiprasa ni vote bai Tiprasa ni reservation no norok sujug manwi tongo. Tiprasa jodio tini minority, a minority wngmani pisani bo jodio neta rokni hat, chini Tiprasa neta rokni yak, saborokni yak abo tang khulugwi saliya, jotono sai mano. Hingkhe chwng Tiprasa neta rokni jehetu yak tongo ba, o Tiprasa neta tophano chwng o ST reservation o bachawi chwng rajniti khai tongo, jatino dophano phiyoknai hinwi sainai. Election phaikhe vote nalaio, hingkhe lukurok bisas khainai, poder por lukurokno kok sawi nai vote nalaio. Phaidi tabuk waisa movement kwrak khailaiano. Ano simi naisai tan tonglainai ba, ano simi follow khai tangwi tonglainai ba. Ang MLA buya, MDC buya. Jodio MLA, MDC, EM baksa loge rwkha. Kintu sudu ano loge rwma bai wngya. Sudu kaisa dol ni borok loge rwma bai wngya. Joto dol nino ma khainai. Telangana mano phano joto dol nino khaio. Norok bo para o ang hai khe himna nangya, aswk kothin no thangna nangya. At least janja para para o local local o indefinite movement, demonstration, indefinite hunger strike, indefinite blockade, indefinite non-cooperation, omo hai movement to norok bo khai mano. Hingkhe ang saichung hai khai tongma bai to shokti maya. Ano simi bwswk jora sogwi kha, bahai tong hinwi swngwi nai information nawi nai, phaiwi nai kisa malai thangma bai to dopha yok jesi. Norok jotono jokhon khorang tisanai, jotono pal khe jokhon khorang baksa khe norok movement start khainai jani ja amchaio. Norok jokhon norokni je voters rok, Tiprasa rok norokno je bisas khainai je asawi ni vote rwmani, aboni sude asole jokhon o borokni bagwi samung khainai abo kiphilwi. Aphuru se Tiprasa dopha yogwi mano, aboni bagwi norokno bo kobogwi jani ja amchaio, jani ja elaka o norok bo o je same demand chini Tiprasa Accord tangwi implement khaijakya, Greater Tipraland tei illegal migration no twinai indefinite misil meeting bason ya hai se. indefinite movement start khairna bagwi norokni thani kobok. Ar neta rok jodi khaiya khe lukurokno apni apno ma khaisinai, Bharat Chharo Andolon khaina hai. Neta khaiya phano lukurokno khaina chengkha si, jottono revolt khaina chengkha. Nini aphro Indian Navy, Indian Army porjonto revolt khaina chengkha si. Nini Bharat Chharo Andolon last o 1947 ni swkang. Am bagwi se yok yangwi Ingres rok, British rok kharwi ma thango. Hingkhe am bagwi no norok no omo hai kheno start khaisidi, omono sothik somoi hai se. Tei buphuru ba joto Tiprasa thansa, joto Tiprasa loge ri tongo. Tiprasa rok amswk khe loge ri tongo, amswk khe thansa tongo. O jorao jodi chwng movement khaimali, o jorao jodi chwng phan phunugwi nai, karenge marenge movement khaimali hingkhe tei buphuru khainai. O jora khaimali ha mane chwng tei kuno somoi khaimiya. Lukurokni support maya, support kwrwi. Abo ta salai si dai se lukurok fully no support khai se Tiprasa amchaiyo. Hingkhe aboni bagwi norokni thani jottoni kobokmung tini ni start khaiya kok saya, kintu start khainani bagwi suru khaisidi. Tei koyek din ni bisingo hingkhe se ani andolon bo move manai, success manai. Bubagra bo hingkhe se oro Delhi o rengjaknai negotiation khainani bobo shokti mannai hai se. Hambai.